Ya no se ve el humilde campesino bajar de la montaña por el camino. Ya no se ve el trapiche, el pilón y la maceta. No se ve la carreta, ni de pajas el bohío. Ya no hay aroma de caña y café, y en la montaña el verdor no se ve. Todo se ha ido como esfumando. ¿Qué pasará? Me estoy preguntando. ¿Qué pasará? Me estoy preguntando. Puede ser, quizás tú sepas la causa. La naturaleza muere y el olor, y el olor, y el olor, y el olor, y el olor del cafetal. Óigame, compa y cubierto, eso se evaporando. La naturaleza muere y el jíbaro está llorando. Ya no se ve aquel trapiche, el pilón y la maceta, y la carreta con bueyes. Así es que le llaman a Muy Valentín cuando toca el 4.